Масала, Дала элчане муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ша мел кхоьллина долу хӀуманах уггар веза ву-кх иза. Дала боху, дӀаала цаьрга: «ولو علمت الغيب لاستكثرت من الخير». Хьайна нагахь санна къайле хаахьара, хьайна айхьа дика бен, дика алсам долуьйтур дара ахь, дӀаала. Амма хьайна къайле ца хуу дела, ву хьо кхиниг санна, хьуна зе а хуьлу, пайда а хуьлу цундела. Вай ма-аллара, масала, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана гӀазотехь 70 дӀакхелхина цуьнан. Масала, цунна шен 70 дӀакхелхар вуй хиънехьара, цо кхечу кепара дина хир дара, уьш дӀа ца кхолхуьйтуш. Цунна ша лазийр вуй хиънехьара, и эцци ваьлла хир вацара. Масала, ор чу ваьжна иза. Цунна цигахь ор дуй хиънехьара, и цу эцци ваьлла хир вацара, кхечанхьа хир вара иза. Ӏелаца хьалаваьккхина и цу чуьра, радияллаху Ӏанху. Лаза а вина, и цергаш кегйина цуьнан, цӀий Ӏанийна цуьнан. Цунна къайле хиънехьара, цигахь ор даьккхиний хиънехьара, иза эцци дӀахӀоьттина хир вацара, цо ор тӀе ваьлла хир вацара иза. Вацара и, вацара. Цо хӀун гойту? И пайхамар вала, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна къайлаха дерг ца хаьа. Мичахь лазор ву, мичахь зе хир ду, мичахь чу вужур ву, мичахь мила дӀакхелхар ву, вуьйр ву. Цхьанне ма ца лаьа шен асхьабаш, шен доттагӀой байа. Цхьа шеко яц, уьш дӀакхалхахь декъала хуьлу, шахӀидаш хуьлу, иншааллахӀ. Амма и ма дац вай дуьйцург. ХӀан, шу шахӀидаш хир ду, ша дерриге дӀакхалха аьлла, чу хахка ма ца боху. Аьлча цо хӀун гойту аьлча, аша доьхуш верг, пайхамар валахь, я эвлаяаш балахь, цаьргахь зе пайде хила беза. Хууш, и лелалуш, шайна а зе далуш, шайна а пайда балуш. Иза АллахӀехь бен дац. Ахь шега доьхуш верг, кхойкхуш верг, цуьнгахь ницкъ хила беза хӀума ден я хӀума е. И ницкъ я пайхамарегахь ца хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. И ницкъ я эвлаяашкахь бац. ТӀаккха иза мегаш дац цаьрга деха. Цундела Дала боху: «ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم». Цара Ӏибадат до АллахӀан гергахь кхечарна, шайна я пайда, я зе ца деш болчарна. Аьлча кхойкху цара, доьху цара, тӀетовжуш. «ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا». Я шайн долахь, я шайн карахь дац церан я валар, я дахар, я эхарт. Ца аш муха доьху тӀаккха? Стенна тӀе тевжина доьхуш? Цундела меттахь боху Дала: «أيشركون», цара до шеца ширк, «ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون». Шаьш кхоьллина хӀума ма яц, ткъа муххале уьш шаьш кхоьллина бу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоьллина вуй? Кхоьллина ву. Массо а пайхамар Дала кхоьллина вуй? Кхоьллина ву. Цхьа а пайхамар вуй шаьш хилла? Вац. Эвлаяаш Дала кхоьллина буй? Кхоьллина бу. А меттахь дӀадели. Аьлча уьш шаьш Дала кхоьллина бу, ткъа амма цара кхоьллина хӀун ю? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун ю кхоьллина? Эвлаяаш кхоьллина хӀун ю? Цхьа а хӀума яц. Цхьаллиг цхьа хӀума яц цара кхоьллина. ХӀунда? АллахӀ Дала цхьаллиг цхьаьнга белла ницкъ бац хӀума кхолла, я хӀума е. Кхоллар, ер, рицкъ далар ша дерриге АллахӀа шен карахь ду. Цо цхьаллиг цхьаьнга и делла дац. «ولا يستطيعون لهم نصرا», я цаьргахьа ницкъ а бац цхьаллиг цхьаьнна гӀо дан. Ахьа мел чӀогӀа, я РасулуллахӀ, бахарх, я ва Хьажи бахарх, ва Ӏавда ахьа аларх, ва ТӀатӀа ахьа аларха, хьуна гӀо дан ницкъ болуш бац уьш. Иза АллахӀа цхьаллиг цхьаьнна делла дац. Цундела Дала боху: «قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن». Ахь доьхийла: «Я АллахӀ, я Рахьман», али, аьлча шега шен цӀе яккхий. «Я АллахӀ», али, шега деха боху Дала. Кхин цхьаллиг цхьаьнга деха мегар дац. Я ваийтина волу пайхамаре, я даздина долу малике, я эвлаяэ. И деха йиш йолуш дац. وقوله تعالى, лекхачу АллахӀан дош: «والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير». Хьажал, мел чӀогӀа боху Дала. Аш кхойкхуш берш барий шегахьара? Церан карахьа цхьаллиг цхьа хӀума дац боху Дала. Цхьаллиг цхьа хӀума дац, и нах белла бу, и нах кхелхина бу, и нах дӀабоьхкина бу шайн кешнаш долуш, шайн барзанаш болуш. Аьлча уьш белла бу бохург ду, церан чуьра синош дӀадаьхна ду. Амма нагахь санна ахь цуьнгахь цхьа ницкъ бу бахахь, и гӀо дан вогӀу ахь бахахь, хьан бух хила беза цигахь, хьуна мичара хаьа и гӀо дан вогӀий? Къуръан чуьра я хьадисера, хьуна бух хила ма беза хьан. Ахь и стаг вогӀу боху, ва хьенех, гӀо дехьа суна аьлча, И вон боху ахь хьо гӀо дан, дика ду. Хьо кӀелхьарваккха вон боху ахь, дика ду. Мичара хаьа хьуна иза? Стен тӀера дуьйцуш ду ахь? Бух хӀун бу хьан? Къуръан чуьра, хьадисера, кхечанхьара бух хуьлуш бац. Ахь дуьйцуш долу къамел бусалба динехь, цуьнан бух хила беза я Къуръан чохь, я хьадисехь. Элирий, бахарий, хьенехо бахарий, цигахь дарий, массара а бохий, вара а дех дуьйнгахь дуй бара, и бух бац. Бух Дала лекха волчу Къуръан чохь боху, хӀокху сурат чохь, хӀокху аятехь. Я элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху меттехь хьадисехь аьлла аьлларг, и бу бух. Амма элирий, бахарий, хезнерий, массара а дой, вара а дех дуьйнгахь дуй боху, и бух бац. Цо ша дерриге гойту лелош мел дерг харц хилар, гал некъ хилар, шайтӀан некъ хилар. Цу кепара гойту кхо, деха, кхайкха, тӀетовжа йиш ца хилар АллахӀе бен. Дуй баар, хьукум леладар АллахӀан бен йиш ца хилар. في الصحيح، ам сахьихь хьадисехь ду. عن أنس قال، Анас ва боху: شج النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد. Ухьуд тӀамехь вай хӀинца дийцинарг ду хӀара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лазийра. Вай ма-аллара, цуьнан церг яьккхина, цуьнан цӀий Ӏанийна, и ор чу а ваьжна, цуьнан 70 асхьаб, радияллаху Ӏанхум, дӀа а кхелхина. كيف يفلح قوم شجوا نبيهم؟ ТӀаккха цо аьлла цига оьгӀазвахана: «Муха нисдийр ду Дала къам шен пайхамарца хӀара дина болу?» аьлла, оьгӀазвахана и царна. ТӀаккха Дала аят доссийна сурат Али Ӏимран чохь: فنزلت: ليس لك من الأمر شيء أن يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. Хьан карахь хӀумма дац хьуна аьлла. Хьажал. Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала бохуш ду Къуръан чохь: «Хьан карахь хӀумма дац. إن عليك إلا البلاغ». Хьуна тӀехь дерг, хьан карахь дерг, хьуна тӀедиллинарг хӀун ду хаьий хьуна? Хьайга доссийнарг дӀакхайкхадан. Хьайга доссийнарг дӀакхайкхадан, кхин хьан карахь хӀумма дац боху Дала. Нахе ийман диллийтар я ца диллийтар, нехан дегнаш чу валар я ца валар, нах нисбар я галбахар, и хьан карахь дац. «إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء», боху Дала кхечанхьа. Баккъалла хьо вац хьуна нах нисбеш верг, я нах нисбан ницкъ берг. Делахь АллахӀ Ша ву нах нисбеш верг, нах нисбан ницкъ верг. Аьлча АллахӀ Дала цхьаллиг цхьаьнга делла дац стаг галваккха я стаг нисван. Цул совнах, элчан карахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хӀума хиллехьара нах нисбан, цо мила нисвина хир вара? Цо шен деваша Абу ТӀалиб нисвина хир вара, шен бераллехь дуьйна шен долу деш, ша веза а везаш, ша ларвина волу. Амма цуьнга и нисвала ца велла. Цуьнга и нисвала ца велла. Керсте волуш, мушрик волуш и велла. Цундела и жоьжахатехь хир ву даиман гуттаренна. Вай иза хазахеташ дуьйцуш дац. Вай иза долун дела иштта дуьйцуш ду. Дала боху: «ليس لك من الأمر شيء». Хьан карахь хӀумма дац, боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Стаг нисвар, стаг галваккхар, стагана гӀо дар, стагана орцах валар, хьан карахь дац хьуна цхьа а хӀума. Ризкъ далар, ца далар, хьан карахь хӀума, хьан карахь дерг доӀа дар ду. Я АллахӀ, я Рахьман, гӀо де, хӀара хилийта, хӀара ма хилийта аьлла. Кхин хьан карахь хӀумма дац. Цо хӀун гойту аьлча, пайхамар хиларха, пайхамаран карахь ца хилар ду стаг нисвар, галваккхар. ХӀума ер я денъяр, ницкъ далар, ца далар, гӀо дар, ца дар. Иза АллахӀ Дала уггар вазвина ваийтина волчу, ша мел кхоьллина йолу хӀуманал уггар сийлахь волчу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала делла дац иза. ТӀаккха кхидӀа бен ша берриге овлияаш цул лахара бу, царна иза муххале ца хуьлу Дала тӀаккха делла. Дийцам дуьйцур ду, хӀоккхул делла, эцун делла, хӀара делла бохуш. Амма цу хӀуманна бух хила беза, и бух бацахьа, цо буттуш берш пуьчаш бу, кхуллуш ерг цӀе ю АллахӀан. Къуръан чуьра, хьадисера хила дезаш ду мел дуьйцуш долу хӀума. وفي رواية, иштта кхечанхьа боху, عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайратегара, АллахӀ реза хуьлийла цунна. قال, цо боху: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أنزل عليه. Шега доссийча сурат: وأنذر عشيرتك الأقربين. Кхерам дӀатаса хьайн уггар уллера болчу гергарчу нахана, ийман ца диллахь, жоьжахати хир ю аьлла. الآية доьссина. قال, тӀаккха элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, хьала а гӀаьттина, КаӀб йолчу а вахана. Нахана дӀакхайкхар дина цо, хӀунда аьлча уьш гергара ма бай вовше. И къурайшиташ вовше гергара бу, вежарий, ден вежарий, дешичой, ден мехчой. Гергара бу уьш вовше, вовше чу зударий бахийтиний, ненан вежарий, ден вежарий, иштта кхидӀа. يا معشر قريش, хӀай Къурайш, боху цо. أو كلمة نحوها, я цуьнах тера, хӀай Къурайш аьлла, шен къурайший дӀакхайкхам беш ву элча, Ӏалайхиссалату вассалам. اشتروا أنفسكم, шайн догӀмаш эца, لا أغني عنكم من الله شيئا, шега шун дан цхьаллиг цхьа дика дац шун. Аьлча аша ла илаха иллаллах али, шайн догӀмаш эца Аллахьегара жоьжахатах кӀелхьардохуш. Нагахь санна аша шахӀадат ца даладахь, шу ийман чу ца дахкахь, Далла тӀе ца гӀахьа, шен шуна дан цхьаллиг цхьа шафаӀат хир дац шуна. Шен шуна дан цхьаллиг цхьа шафаӀат хир дац шуна. Шу шен мел чӀогӀа гергара хилчи а, шуна ша чӀогӀа мел дукха везаш хилчи а, аша шена мел чӀогӀа гӀо дичи а, аша ийман ца дуьлли, шен шуна дан цхьаллиг цхьа гӀо хир дац шуна. Ла илаха иллаллах али, ширках дӀахада. Аллахьега деха, Аллахье кхайкха, Аллахьан тӀе товжа, цуьнца дуй баа, цуьнан хьукум леладе, эцо кӀелхьардохур ду шуна шу. Кхин цхьаллиг цхьа хӀумано шу кӀелхьардохур дац шуна. Ла илаха иллаллах, Мухьаммад расулуллах ала, цу тӀехь чекхдовла. Аллахь воцучу цхьаллиг цхьаьнга ма деха, ма кхайкха, ма товжа, боху цо. Я Ӏаббас ибн Ӏабдул-МутӀалиб аьлла, шен девешин вистхилла и тӀаккха. ХӀай Ӏаббас аьлла, шен девешин. Ӏабдул-МутӀалиби кӀант аьлла. لا أغني عنك من الله شيئا. Шен хьуна дан цхьаллиг цхьа гӀо дац хьуна Аллахьан гергахь, нагахь санна ахь ийман ца диллахь. Хьо шен деваша вара аьлла, шега хьо кӀелхьарваккхалур вац хьуна, Аллахье ийман дилла. Аллахьега деха, Аллахье кхайкха, Аллахьан тӀе товжа. Аллахьца дуй баа, Аллахьан хьукум леладе. Ла илаха иллаллах, Мухьаммад расулуллах бохуш шуна чудоьдуш ду иза. И ала, хьо шен деваша вара аьлла, ша пайхамар вара аьлла, ша хьан вешин кӀант вара аьлла, хьуна дан гӀо хир дац хьуна шен. يا صفية عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ю аьлла цо шен дейише. ХӀай Сафия, шен цӀе яьккхина, Расулуллахьи дейиша аьлла. لا أغني عنك من الله شيئا. ХӀай шен дейиша, шен хьуна дан цхьаллиг цхьа гӀо дац хьуна Далла гергахь. Ийман дилла. Аллахь воцчунна кхечуьнга ма деха. Аллахь воцчунна кхечунна тӀе ма товжа. Аллахь воцчунна кхечуьнца дуй ма баа. Аллахь воцчунна кхечун хьукум ма леладе. Аллахь хьанал динарг хьанал хилийта, Аллахь хьарам динарг хьарам хилийта, и иштта леладе, боху цо шен дейише. Ша хьан вешин кӀант вара аьлла, хьуна дан шен гӀо хир дац хьуна, ахь ийман ца диллахь. ويا فاطمة بنت محمد, юха гуттар а уллерчуьнга боху цо. Деваша уллера ву, дейиша уллера ю. Амма девашела, дейишела уллера мила ву? Шен йоӀ ю я шен кӀант ву. Шен йоӀе ФатӀимате боху цо, радияллаху Ӏанха: «ХӀай ФатӀима, Мухьаммаде йоӀ, шен цӀе яьккхина. سليني ما شئت, хьайн луъург дехахь шега. من مالي, шен даьхнехь. لا أغني عنك من الله شيئا. Дуьнен чохь шен дерг ша хьуна лур ду, амма эхарт дийнахь хьо шен йоӀ яра аьлла шега хьо кӀелхьаръяккхалур яц хьуна, ахь ийман ца диллахь, ийман дилла. Ийман дилла, АллахӀ воцчунна кхечуьнга ма деха, ма кхайкха, ма товжа. АллахӀа хьанал динарг хьанал хилийта, хьарам динарг хьарам хилийта. Хьо шен йоӀ яра аьлла, хьо кӀелхьаръяккхалур яц хьуна шега эхарт дийнахь, ахь ийман ца диллахь», аьлла цо. Ӏаббасас ийман диллина, вайна хууш, радияллаху Ӏанху. ФатӀиматас ийман диллина, радияллаху Ӏанха, вайна ма хаьара. Доцца аьлча, хӀокху хьадисо, хӀокху аято хӀун гойту аьлча, АллахӀ воцучу кхечуьнга и мел веза хилар, и мел сийлахь хилар, дехар, кхайкхар, тӀетовжар, дуй баар, хьукам леладар мегаш ца хилар. Цара иштта леладахь, цара веш верг АллахӀаца накъост хилар, ширк хилар. Иза АллахӀ Дала цкъа а гечдийриг ца хилар. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна.